Azat etilgen ukrainler arasında tahminen 2 yıl devamında esir tutulğan Donetsk tarihçısı İgor Kozlovskiy da bar edi. O, sahte Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ yañı akimiyetini tanımay edi. Qanunsız şekilde casuslıq maddesi boyunca mahkeme etilgen edi. Sumı vilâyetiniñ kiborğı Aleksandr Morozov 2015 senesi Donetsk ava limanınıñ mudafaasından berli esirlikte bulundı. Lviv vilâyetinden 22 yaşında muqaveleci Valentin Bogdan 2016 senesi cenkâverlerniñ esirligine tüşti. Lugansk vilâyeti Popasnaya rayonında tutulğan edi. Milliy gvardiya askeri ise Yevgen Çudnetsov. Onıñ taqdiri aqqında Rusiye matbuat vastalarınıñ kadrlarından belli oldı. Cenkâverler Yevgenni 30 yılğa mahküm etken edi. Harkovlı göñülli Oleksiy Kiriçenko Donetsk vilâyeti Saur-Mogila içün küreşken edi. Er kesten ziyade 3,5 yıl devamında esirlikte tutuldı. Cenkâverler ukrain tarafına Zarâ Lugansk futbol taqımınıñ eki mühlisi Vladislav Ovçarenko ve Artem Ahmerovnı ve bloger Eduard Nedelâyevni de teslim etti.